Dzień dobry. Wreszcie po tych deszczach mamy piękną pogodę. Trochę jeszcze zimno, ale jest fajnie. To co? To ja teraz zacznę od naszej sypialni, bo tu będzie sypialnia. Pousuwam jakieś takie dokręcone kiedyś łaty. Te belki stąd pozabieram. Przytnę słomę. I pousuwam jeszcze taką warstwę gliny, która jest mało stabilna. Tu będę musiał wybrać trochę więcej. Ta ziemia tutaj jest dość miękka. Glina się słabo utwardza. Chcę dojść do takiej warstwy naprawdę już solidnej. W tej drugiej części pomieszczeń tej pracy będzie mniej. Bo też nie chcę tu już szaleć z wysokością, bo nie potrzebuję aż tak dużo ocieplenia później. Myślałem, że lżejsza jest ta belka. Czy ja ją tu gdzieś potrzebuję jeszcze? Nie przemyślałem tematu. Oj, na kurze. To delikatnie poproszę. Nie depcz po popielicy mi. Nie depczę ci przecież, one śpią tam. Nawet nie śpią, a hibernują. Wiesz, co mnie zaskoczyło pod ostatnim filmem w komentarzach? Co? Że nie było takiego standardowego komentarza, przepraszam. Dlaczego nie używasz traktorka? No to prawda. To tu mam już właściwy poziom.
Sporo tego było, chyba tak ze 30 taczek. To spokojnie. To teraz poprzycinam tą wystającą słomę. Słucham. No hejka, jak ci idzie? Dzień dobry. Wybrałem. Idę zajrzeć od... Ja nie wiem, czy to okno nie będzie trochę za wysoko. Będzie. Chociaż na gwiazdy można, wiesz, spoglądać. Ja tu nie mam jakiegoś specjalnego narzędzia. Próbuję takim nożykiem. No zimno tu masz strasznie. Mówisz, gorąco jak diabli. Jak w piekle. Całkiem fajnie takim nożykiem to idzie. Całkiem fajnie, to powiem wam. Wygląda. No i chyba szybko się tępią te nożyki. Ok, to ta część jest gotowa do dalszych prac. Korzystając z tej pięknej, słonecznej pogody, zajmę się moimi pomidorkami, które bardzo wybujały i potrzebują już nowych doniczek. Naszykowane są doniczki, naszykowana jest ziemia. Martwię się tylko, że noce są chłodne, a nie mam tyle miejsca w przyczepie, żeby trzymać przepikowane pomidory, więc pewnie część zostanie w przyczepie, część w przedsionku, a część w szklarni. No i zobaczymy, jak sobie poradzą. Wypróbuję taką metodę z wypełnianiem doniczki do połowy należąco, tak żeby tu jak najgłębiej włożyć rozsadę i potem dosypać drugą połowę ziemi. I takie właśnie wkładam. I cyk. Pierwszy gotowy. Rozsada pomidorów przepikowana. I tutaj w przyczepie będę miała 13 sadzonek. Każdej odmiany po jednej. W przedsionku przyczepy na stole pod południowym oknem będzie 10 kolejnych sadzonek. Mam w pogotowiu agrowłókninę, gdyby było za zimno tutaj w nocy. I jeszcze 15 sadzonek mam tu w szklarni. Też naszykowałam agrowłókninę wiosenną, gdyby im było za zimno w nocy. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie przeszkadzam, już uciekam. To teraz z tej strony. Tu pewnie zajdzie się tak podobnie jak wczoraj, prawie cały dzień z wybraniem. Tu będzie trochę przestawiania, no i kłopot też z wjazdem tą taczką. Damy radę. Muzyczkę musisz podłożyć, bo radio gra. Zobaczek fajnie. Zadziałało odwodnienie. Suchutko jest? Krótka, ładna glina. O, to tutaj też będę miała ścinki słomy do ściółkowania. Dobrze. Ale
ale po co to w sumie? No, żeby tak chwasty nie rosły, wilgoć lepiej zatrzymać w ziemi. Podlewam wcześniej. No i żeby truskawki się nie brudziły O, w ziemi. to rozumiem. Nic się nie zmarnuje. Tu się bierze tak. Tu się bierze to. Tu się patrzy. O, 2 cm za głęboko. Uważaj na telefon, bo ja szybko jadę. Nasza koczuszka prawdopodobnie siedzi na jajkach, ale jest tak zakamuflowana, że jej nie widziałam. O. Starałam się tam nie stać za długo, tylko przejść cichutko dalej. No ale może opowiedz, jak to było od początku. Od początku to było tak, że najpierw ja widziałem kaczorka, więc byłem przekonany, że będziemy mieli małe kaczuszki. Ale potem ty zasiałaś we mnie wątpliwość, że widziałaś 2 kaczorki. Także kończąc tą historię, pewna pani natknęła się na tą kaczkę, ją wypłoszyła przypadkowo i policzyła, że jest 10 jajek. Także będziemy mieli małe kaczuszki, jak się oczywiście wyklują i ich nie zje ten. Tutaj to nam lata taki. No to mam 3. dzień kopania. Tu trochę jeszcze kamieni mi się trafiło. Całkiem ładne. Została tylko ta część pod tym stołem i tutaj na prawo. No dobra, to działam dalej, bo zimno dzisiaj rano. Tak sobie myślę, że ten obrazek w tej drewutni to tu nie pasuje. I chyba mam dla niego fajne miejsce. Temperatura w szklarni 12 stopni. Taki obrazek mi mąż znalazł w drewutni i przyniósł tutaj do warzywnika na zachętę. Weszłam do szklarni, żeby zobaczyć, jak te pomidory. Przecież zimno jest w nocy, jak nie wiadomo co. I jak one się mają? No chyba w porządku. Rosnąć to one rosnąć nie będą, bo zimno. Ale chyba nic im się złego nie dzieje. Trochę marzną, bo fioletowe listki od spodu. Ten zwłaszcza. A tu mam, słuchajcie, strasznie wcześnie posiałam aksamitki i 4 pudełeczka aksamitek. Już się proszą, żeby je przesadzić w miejsce docelowe, no ale jeszcze za wcześnie. A tu mam sałatę lodową, sałatę rzymską i kapustę pekińską. Pierwszy raz kapustę pekińską uprawiam. Nie wiem, może już można ją będzie zaraz posadzić na grządki. Podobnie sałata lodowa, już te sadzoneczki są całkiem spore. Ładnie to wygląda tak razem. A tam jeszcze takie biedniutkie groszki pachnące. Na razie też dla nich za wcześnie, żeby je posadzić do gruntu. Także czekają. Tu jakoś nic nie wschodzi za bardzo. Rzodkiewki troszkę podrosły i truskawki troszkę rosną. To ja wam się pochwalę, bo rzodkiewka pięknie wyrosła. Truskawka nawet za moment będzie miała już kwiaty. Szczypiorek pięknie rośnie. Natka pietruszki też.
Jedynie te sałaty takie, nie wiem czy pamiętacie, miałem jakieś resztki na taśmie, nie rosną. Ale tu sałaty pięknie i szpinak też całkiem ładnie. Rabatka pod orzechem włoskim nabiera barw i kształtów. Tutaj kiedyś był podagrycznik. Już pięknie kwitnie brunera. I wysiały się na dole niezapominajki. Też pewnie niedługo zakwitną. Udało mi się przesadzić z lasu przytulię wonną. No, przytuli czepnej to nie trzeba zapraszać, ona sama się zjawi. Wonna tak się nie czepia i pięknie biało kwitnie. Tu żurawka ładnie przezimowała, bardzo ładnie, z tej strony za pieńkiem. Tu pomału wychodzą też funki, ale funkie to późno się budzą. No i będą też tutaj paprocie. Jedna maluśka już tu się obudziła, obok niej konwalijka. Tutaj też był wszędzie podagrycznik. Jeszcze gdzieniegdzie go widać, ale właśnie w ten sposób się go pozbywam. Zagrabiając liście, dorzucając skoszoną trawę, stworzy się tutaj ściółka, która mam nadzieję, że zagłuszy w końcu podagrycznik. Uspokajam Was, jest wiele miejsc na siedlisku, gdzie podagrycznik ma się doskonale. To Wam się pochwalę, że całkiem fajnie to mszenie wyszło. Jest naprawdę gęsto. Wydaje się to być bardzo szczelne. No dobra, słuchajcie, 2,5 dnia i mam te 2 pomieszczenia już gotowe do dalszych prac. A dalsze prace to trzeba wytyczyć miejsce, gdzie powinienem zrobić płytę zbrojoną pod piec razem z kominem. Jak również fundament pod łazienkę. Przy okazji sporo rzeczy zrobiłem takich. Dokończyłem drugi mostek. Zabieraj tą zabawkę. Tu by się przydała jakaś bariera jednak. Jak będę miał jakąś belkę faktycznie do wywalenia, to ją tutaj wrzucę i wtedy dołożę jeszcze gruzu. Polikwidowałem też trochę takich dziur. Jeszcze będę miał ziemię, to pewnie jeszcze tu wsypię. To kamera nie oddaje, ale tu jest taki też dołek z 15 cm, więc malutki, zabieraj tą zabawkę. No i sporo jeszcze wysypałem tam, a najwięcej ziemi to poszło tutaj. Tu były jeszcze takie doły, to je zasypałem, jak również tutaj. Skoro pomidory mam już przesadzone, to teraz kolejna rzecz, czyli przerzucenie tego kompostu do drugiej komory, tak żebym tu miała miejsce na nowe, na świeże resztki i uporządkuję cały ten obszar. Może jeszcze trochę będzie kompostu na tyle przerobionego, że uda się coś przesiać. Tak, będę musiała też jeżyny ździebko przyciąć, żeby mi się tu nie rozrastały na ten placyk przed kompostem. Kompost był przykryty. Przy zwierzchu jest jeszcze troszkę suchy, ale już niewiele głębiej
jest wilgotny, ale bardzo zbity, więc na pewno to przerzucenie mu się przyda, bo napowietrzony kompost szybciej się przerabia. O matko, to wszystko musisz przerzucić. No nie, połowę przerzucę. Pewnie, że wszystko. Ale mam nadzieję, że na dnie będzie trochę takiego, wiesz, mięsa. A, takiego do przesiania i dlatego tu masz przesiewaczkę, co to ma za małe oczka. I gotowe. Kompost jest przerzucony i przykryty. A w tym kompostowniku jest na początek trochę dobra i będę dorzucać różne materiały, żeby się utworzył na przyszły rok nowy kompost. A ten powinien jesienią być już gotowy do rozłożenia na grządki. Odrobinkę kompostu udało mi się jeszcze przesiać. Pewnie będzie jakieś wiaderko, także przyda się na grządki. No to jestem w tym głównym naszym pomieszczeniu, gdzie będzie kuchnia, łazienka i mały salon. Małe to wszystko będzie. Nie wiem, na ile to tylko widać, tą żółtą linię. Więc tu muszę zaplanować fundament, który będzie zarówno pod płytę, pod kuchnię, pod piec, pod komin, jak i pod ścianki działowe łazienki. Tu będzie kuchnia z tej strony. Z kuchnia, tutaj jak są wbite te szpilki, to będzie komin i z tamtej strony będzie piec. Z tego punktu, gdzie teraz stoję, patrząc, no pewnie byłoby to coś w tym stylu. Nie mam jeszcze tylko do końca pomysłu, jak to rozwiązać między piecem a kuchnią. Czy cofnąć piec, czy jednak zostawić tu takie miejsce pomiędzy piecem a kuchnią na przykład na drewno. No nic, no to nie są finalne rysunki, to są jakieś tam koncepcje. A na razie trzeba zrobić tutaj dół w ziemi. No to działam. No, tu jest ziemia dość miękka. Tu jeszcze mogą być kamienie. Nawet nie tyle mogą, co będą. No wiecie co? A się malutki ucieszy z piłeczki. To jest jeszcze warstwa kamieni. Myślałem, powiem Wam, że jestem już przy ziemi rodzimej, przy twardej glinie. Ale niestety tu jeszcze jest śmietnik. I chyba nie mam wyboru, ale muszę jechać tu głębiej. Tak, żeby już poczuć, że się robi twarda ziemia, potem to ubiję. Może jakimś skoczkiem. Najwyżej tu będzie trochę więcej tego betonu. Oby tam było lepiej, bo chociaż zaczynam już wątpić, czy tam będzie lepiej, skoro tam był kiedyś komin. No bo jestem w tej chwili na 15 cm w głąb, czyli na tej głębokości, jaką chciałem tu już zalewać. No nic, no nie mam wyboru.
wylewki na kamieniach. Jeszcze tam. Nie wiem, czy ja już Wam to mówiłem, ale remont starego domu to jest jedna wielka niespodzianka. No właśnie moje wyliczenia wzięły trochę w łeb i będę musiał je skorygować, bo ja sobie założyłem, że tutaj wkopię się jakieś 15 cm, wrzucę chudziak i potem pojadę już taką konkretną, przewymiarowaną ławą 40×40 zbrojoną. A tu się okazuje, że jestem już na 40 cm i dopiero dochodzę do warstwy twardej, chociaż tam chyba jeszcze jest kamień jeden, więc pewnie jeszcze z 10 tu trzeba by było wjechać. Co kompletnie rozjeżdża mi całą sytuację i trzeba znaleźć inne rozwiązanie. Zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądało w tej części i tam, ale jeśli tak samo, w sensie coś, co wydaje się być już twardą posadzką, twardą rodzimą gliną, wcale tym nie jest, tylko jest śmietniskiem dalej. No, tak jak powiedziałem, remont to remont. Co krok to jakieś wyzwanie i trzeba się zastanowić, jak to rozwiązać. No, wygląda to jak wykopaliska, jak prace archeologiczne. No cóż, doszedłem już do takiej twardszej ziemi. Tam w głębi jeszcze są kamienie, ale ja nie będę już ich głębiej wybierał w tym wykopie, bo to nie ma sensu. Po pierwsze, nie wiem, jak głęboko kamienie jeszcze są. Mogą być metr. A po drugie, zaczyna się robić wilgotniejsza glina, więc to też ona wraz z wilgocią nie będzie stabilniejsza, tylko wprost przeciwnie. Także widzę takie rozwiązanie, że tu jeszcze ten fragment wyrównam do poziomu tamtego wykopu, bo tutaj też jeszcze są kamienie i też ta glina nie jest jeszcze do końca ubita. A następnie wypożyczę skoczek, poskaczę tutaj, poubijam na ile to się da, wyłożę geowłókniną, wsypię żwir i też taką warstwę z 10 cm ubiję. I beton, no. To, że akurat tu są różne wysokości, to nie będzie przeszkadzało. No nie będę się tutaj po prawo wkopywał, żeby zrównać z tamtym. To nie ma znaczenia. No tak to widzę, ale jest, weekend się zbliża, także zostawię to chwilowo tak jak jest i sobie jeszcze temat przemyślę. To jest akurat ściana pod łazienkę, więc może nie ma się co aż tak przejmować. To co? Z naszej strony to już wszystko. Prawie wszystko. Takie znalezisko w lesie. Podniosłam właśnie ze ściółki.
Powiedziałabym, że to jest białoporek brzozowy. Zastanawiałam się, co to za śliczne małe roślinki w runie. Co to za drobiazgi? Okazuje się, że to wcale nie są drobiazgi, tylko to są buki. Siewki buka. Takiego buka. Zatrzymałam się, bo coś tak cudnie pachnie. Ale wiecie co, rozglądam się i nic nie kwitnie. Może tu jest jakaś czeremcha, która się szykuje do kwitnienia, albo już zaczyna kwitnąć i to ten zapach. Tak, miałam rację. To czeremcha i to ta nasza, pospolita, która kwitnie wcześniej niż czeremcha amerykańska. Pięknie pachnie, jak w piosence. Poziomki tu już zakwitły za wcześnie. Prawie wszystkie mają takie czarne kropeczki. Znaczy, że przemarzły nie będzie, nie zaowocują. Zdarzają się i takie, które nie zmarzły, ale jeszcze kilka chłodnych nocy przed nami. No jaka szkoda. A tu w sadzie są poziomki, które kiedyś przesadziłam z naszego ogrodu. Już chyba też pomału zaczynają kwitnąć. Może tutaj mają troszkę cieplej między drzewami. Bardzo dziękujemy za oglądanie. A jeśli się Wam podobało, to dajcie dyla. Malutki, gdzie dałeś dyla? Dziękujemy i dobranoc. Malutki.